Hello family members khan, aji moi chutney tu banabole ase. Apni khan ke etu chutney tu kinika banai ami dikhai dibo de. Etu Ao laga style banabole ase. Etu raja mircha duita dibo, aru etu guti tu moi tu najane o naam tu, kunba janise koile comments te koi dibi. Etu guti la naam tu, etu michinga guti laga bacha ase na ama ase, etu tu moi bi kobo napare. Etu la chutney tu kinika banai ami dikhai dibo de family members khan. Etu enika mihin kuribo lage first. Etu ami short short pra apni khan ke dikhai dibo de. Sabi family members khan, etu chutney tu na enika khabo lage de, enika mihin kuri dibo lage tai ke na. Sob tai ke mihin kurina tai laga pani tu pilai dibo. Moi piche de aro dikhai dibo de. Sabi, etu hoise de. Etia etu laga pani tu enika chipai na philabo. Etu pani khaise koile tu olop tita hobo na, etu pra etu pani para tak philabo lage. Aro etu raja mircha duita, tate nimok olop dibo, nimok olop dina, nimok dibo, enena mihin kuribo. Mihin kura piche de etu halibo, etu halibo. Aro etu bi bishi bhal ase, khunda pata ase etu tu. Enika etu tu pani philai na tate halibo de guys. Sabi family members khan, etu pani tu na, etu pata laga pani ase de. Kunba bacha khan pet te kichu bishi thake na, etu ekta chamus khilabi. Bhat khai khotom hoa piche etu ekta chamus khilabo pare de. Etu dawai ase de, etu bishi bhal ase. Etu rupchu la pani ase, etu moikhan tu Ao para etu rupchu mate. Etu ke, etu la pani bi khilabo pare de. Aro etu sabi na bandor toh, moi video banabo ase de, eman diktar di ase. Enika banai de guys, kunba manu khabole mon jaile ahibi. Etu raja mircha ase, upai nai, hat pra ena nokorile toh taste nai toh na. Finally moi la chutney toh hoi jaise. Apni khan bi khabo mon jaile ena khaibi de. Etu la pata la pani nipilai de toh khabole taste nai. Pata la pani philabo lage moikhan na. Enika khaise koile toh A1. Cho guys, apni khan bi khabole mon jaile enika banai na khaibi de, bishi taste ase. Aro bacha khan kunba kichu thakile etu dawai khilabo pare, etu la pani na ekta chamus khilabi. Aro sabi, etu chutney hoi jaise de family members khan, morom pra video tu full tak sai na comments aro like kuri dibi. Cho, bye bye.